Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар соонаң Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Оксана Кайнакова. 4 сентябрьда хакас тілінің кӱні таныхталча. Ағаа удур хакас тілі науказын тӧстеен учёныйларның пірсі Михаил Иванович Боргояковтаңар кӧзідігні узаратчабыс. Улуғ учёный, филология наукаларының докторы, чуртазы тооза тӧреен тілін істескен. Сағам сірер, аарлығ кӧрігҷілер, Михаил Иванович Боргояковтың хакас тіліне чарыдылған хайзы тоғыстарынаң танызып аларзар. Хакас тілінің науказында пастағы доктор Михаил Иванович Боргояковтың чарыхха сыххан наука тоғыстары аразында улуғ хайығ саларға кирек аның ікі монография оңдайынаң пазылған тоғысха. Ол хакас тілінің падеж формаларынаңар паза хакас тілін істезер тархыннаңар. Олар алынҷа кинделернең чарыхха сыхханнар. Ол пастағы тоғыс аның сыххан мындағ монографический тоғыс 1976 чылда. Но ол тоғыста ол ниме, ӧскіріскен ниме, падежный формаларда хайди тилені, хайди ӧскені, хайди мының алнында хайди полған прай ӧскен пасха тіллердең алып, ну, пістің пу Сибирьдегі чоннарның, тюрк чоннарның тілінең алып, андағ кӧзідімнер алып, алай ба мындағ уйгурларды, казахтарны, ниме, тіллерінең алып, прай теңнестіріп, ол істескен. Ну, ол ниме, монографияның адазы, мин сағынчам, ол анда нимені айт салған, ол прай падежный формаларда істес, прай пас салған чахсы. Ну, ол идӧк наа ниме кирген наукаға. Пістің пілчебіс, падежный формалар сигіс, падежный, падежтер. Ну, а олар формаларды хоза кӧріп, идӧк ікі падежный формалар кир салған. Аны орыс тілінең чоохтаза, причинно-следственный, ол наңар, неңер, пазынаңар, чирінеңер, вот андағ сӧстер. Алай ба ча, че, продольно-сравнительный сӧс, ча, че, тасча, пасча. Ол формалар, ам піс аны тузаланчабыс литературный тілде. Но ол туста аны олаң чоохты удаа тузаланминчаңнар. Ну, пірееде анда Николай Фёдорович Катановтың паза Василий Васильевич Радостың тоғыстарында анда парлар пірее андағ кӧзідімнер. Но ол удаа иди тузаланминчаң. Анаңар ол падежный формаларды прай иптеп істес пас салған анаңар. Но ол анда пістің нимеде, наукада ла халған, но школьный программада чоғыл, учебниктерде чоғыл. Артём Самуилович сағам позы ХакНИАЛИ-да тіл секторының устағҷызы полчатхан кізі. Студент тузында пастағы наука тоғызын Михаил Иванович Боргояковтың устаанынаң пасхам тидір. Ну, мин 80 чылларда ӱгренгем нимеде. Ағбанда ӱгретчілер тимнеҷең институтта. Анда ол піске пастағызын анда спецкурс хығырған. Мының алнындағы пурунғы тӱрк пічіктеңер чоохтаан ол анда, аның алфавитінең андар хайди хығырылча ол нимелерде че, анда тастарда пазылған нимелер, пічіктердең андар чоохтаан. Ол пастағы піліс алғабыс аның хоостыра. Пістің хайдағ ниме полған, мының алнындағы пічіктер полған, хайди хакастар. Ну, хакастар ла нимес, анаң пасха мында чуртаан чон, хайди ол туста чуртаан, хайдағ нимелер, алызығлар, хайдағ нимелер полған анда ол туста, хайдағ-да кӧп мында чаа алызығлар полғаннар, анаң андар ол туста, мин сағынчам, ол прай пазыл парған. Аны ол хынығ чоохтаҷаң, амыр хылыхтығ кізі полған, ну, прай иптіг чоохтаҷаң. Анаң соонаң мин ӱзінҷі курста ӱгренчеткенде, анда ол минің курсовой тоғыстың наука устағҷызы полған. Ол хакас тілінің литература тілінең андар мин анда тоғыс пасхам. Ол пеер алдыра килчем, пу ХакНИАЛИ-зе килчем, мин анаң тоғасчам, чоохтасчам. Ол мағаа чоохтаҷаң, хайди пазарға, хайди, ну, пастағы наука тоғыстарын аның хоостыра иткем мин. Анаң андар мин аны хайди-да ӱлӱс тӱскен, анаң хада тоғазарға, чоохтазарға. И аның хайдағ улуғ учёный полғанын мин аны оңарчам ам ол туста. Хаҷан пеер алдыра килгенде. Я, иди пол парча, улуғ учёныйның тоғызын тиң пілістіг учёныйлы ӧтіре піліп, паалап полар тіп, сағызынаң ӱлескен Михаил Ивановичтің чуртас арғызы полған Валентина Евгеньевна Майнагашева, саблығ учёный-фольклорист. Аның хоостыра илееде кӧзідімнер тапхан. Че пірееде тиңе пілістіг кізі табылбин парча тіп ачырғанған. Наука тоғызын тиңе парчатхан кізі, паалаҷаң кізі чох полза, всё. Аны паалап полбинчалар. Соонда ол чох пол парза, 20-30 чыл ирт парза, анда, может, пірее табылза, хабынарлар. Вот андағ ниме. Михаил Ивановичтің даа тоғыстарын читіре паалап чатхан кізілер тың на кӧп нимес мында. Пістің, ну, пединститут, университеттағылар паалапчалар. Ниме итчелер, это, а пістің хай пірелері паалап полбинчалар, я? Я. А ол пастағы доктор полған зе? Ол пастағы доктор совет тузында, ол ла тіл киренің доктор полған пастағы. Михаил Иванович Боргояковтың доктор диссертациязының палғалыстығ тоғызы соонаң ідӧк монография оңдайынаң сыххан. «Источник истории изучения хакасского языка» ол адалча монография, ол аны сығарыбысхан. Ну, аның алнында ол пасталған докторский диссертация. Аны ол арачылаан нимеде, Алматыда, Алматыда, Казахстанда. Ну, ниме, сағынчам, ол ідӧк, мин сағынчам, ну, ниме, наа ниме кирген ол анда. Ол позы ӱгренген нимеде, пастап аспирантурада нимеде, Ленинградта ӱгренген. Анда ӱгренчеткен ол архивтерде чӧріп, прай библиотекаларда чӧріп, ол рукописьтерді кӧріп, прай чыып алған. Мының алнындағы кангаттар, камасинецтер, кайдыннар, вот ол мының алнындағы хакас диалекттері полған, олар чіт пиргеннер. Ол амғы туста піс аны пілбинчебіс. Но ол аны прай, ол формаларда прай пазып, анда пас салған ипти прай. И сағынчам, ол ниме пістің наукада хаҷанға даа халар ол ниме. «Источники истории изучения хакасского языка» 81 чылда чыхтаан. Вот лингвисттердің тоғыстары, олар кӧбізі улуғ нимес полчалар, анда алынҷа сӧстер кӧрчелер нооза олар, істесчелер. Михаил Ивановичтің ол же ведь таап алған чуртастаң чіде халған тӧрт диалекті хакастардың. Ам пістің бельтырский, кайбальский, хакасский, сагайский, это, кызыльский говорлар пар. И шорский, так. А ещё тӧрт чіт парған, растворились. Аха, орыс тілінең и пасха тіллердең. Олар аралас парғаннар, ол носители этого языка пасха чоннардаң. И тіллерін чідір салғаннар. Полачых 10 диалект. Амғы туста тілібісте 10 толдыра тузаланчатхан диалект полған полза, ол уламох пай поларҷых. Че, ачырғасха, сағамғы туста пар даа диалекттер чуртастаң чітче тіп сизіндірче наука тоғынҷызы. Прай ол ит салған тоғыстар, ол прай, ниме, піске прай чӧлег полча. И ол аның піте, ниме, тоғыстарын алза, и ол прай саринаң істескен, и ол пас салған андағ ниме. Тигі пістің амғы учёныйларда ниме істезерге кирек амғы туста. Ну, мин сағынчам, ол диалекттерді сыбыра істезерге кирек. Ол диалекттер чітчелер пістің амғы туста. Хызыл диалекті чітче, амғы хас диалекті чітче. Ну, прай пістің диалекттер кӧместең чіт пирчелер. Сағайлы диалекті амғы туста чахсы, ну, чахсы найлы тибессің, что прай пістің, ниме, орыстарнаң хада чуртап, прай тілібісті кӧместең чідірчебіс, ну, ниме чідірчебіс, чоохтанминчабыс хакас тілінең. А ол туста, 30 чылларда, андағ сурығ чох полған, хакастар мында кӧбізі чуртаан, анаң андар, анаң пеер орыстар киліп, и пісті аймас парғабыс, и пістің тілібіс кӧместең чітче. И Сариннең Михаил Иванович ідӧк істескен мындағ, амғы туста чоохтап, социолингвистика тіпчебіс. Ол социолингвистиканы кізілер олаңай чоохта хайди тузаланча постарының тілінең андар. Вот аны алыбыстар, ол иртіргеннер анда социолингвистические исследования тіпчебіс. И ол пастағы тоғыс анда статья пазылған андар, ол тоғыс, ниме, хайди оңдайда пістің тілібіс чуртапча, олаңай чоннар аразында. Тӧреен тілібістің науказын тӧстеен кізілернің аттарын аарлап адап, оларның тоғыстарына тӧреміл тӧстенчебіс, тіпче Артём Самоилович. Мында паза пір чапсых наука тоғызынаңар чоохтаза, Михаил Иванович Боргояковтың тиксі 83-чі аймах наука статьяларының пірсінде ол телекейдегі тюркологтарның пурунғы пічіктеріндегі піл полбинчатхан пір буква хайығ айландырғаны пар. Вот Галина Григорьевна наукада тоғынминча, но аның пар андағ любознательности. Піди тидір пірсінде. Вот пурунғы тюрктарның нимезінде тіпче, мындағ ниме пар тидір. Сӧс чоохтанчалар, анаң буква, пір буква алынча турғыс салчалар тіпче. Пірдеезі пілбинче, ниме полҷаң тюркологтар. А олардың это не родной. Так вот, Михаил Иванович ол нимені пас салған. Галина Григорьевна тіпче. Чо тидір, хынчам ол статьяға. Чо тидір, прямо хығырчам. И анда тидір пазыл парған. Сағайлардың нимезі пар, диалектінде. Сірер дее же чоохтанчазар. Хайди полчазың, а? А вот тӧребеен кізі, ол кічігдең сығара аны ниме итпинчеткен кізі. Хайди даа піліс ползын, ол аны ни за что піл полбас. Ниме полҷаң, ноға ол дейінминче. Вот аның значениезін ол ас пирген. Пу кӧзідігні тимнепчеткенде, мағаа Михаил Иванович Боргояковтың хайзы тоғыстарын хығырарға киліскен. Посха ідӧк кӧп чапсых нимелер тапхам. Сағынчам, ағаа позына пу тоғыстарнаң айғазарға хынығ полған полар. Ну, ноға айландығ наука пирін салған, мин сағынчам, ол хынған ол тоғысха. Хакастарның пурунғы историязын, пурунғы, ниме, пазылбаан кип-чоохтарны, онаң чоохта алчатхан алыптығ нымахтарны ол прай істескен, ол тілді ле нимес, а прай фольклордаң даа, нимені, топонимиканы істескен. Піди ал килзе, Михаил Ивановичтің тоғыстарын кӧргенде, ол прай чахсы, тирең мындағ тоғыстар. Ну, ол пастағызын, ниме, арачылаан, ниме, кандидатский диссертация пасхан, «Прямое дополнение в хакасском языке» адалча. Ну, ол, ниме, сағынчам, ол тоғыс, ол ідӧк улуғ хозым иткен ол, ниме, хакас тілінде. Ну, аның соонаң ол ідӧк кӧп айғасхан, ниме, аймах пасха сурығларнаң. Тоғызына уғаа тың хынған, уғаа тың чаба чатхан. Хара кӱнӱсте. Ӱр чуртабас полчат, неке ол маңзыраан. Пілінген. Пілінген, что табырах, табырах идерге. И халғанҷы туста чоохтаан, мин 10 книга материал чыып алғам. 10 книга сығарарға. А ол материаллары аның пар, но мин амға читіре оларға теп полбинчам. Пірдее чӱреем ачыпча. А хайдағлар олар, сірерде бе? А пістің, аның архивінде, ибіндегі. Ибіндегі. Вот ол материаллар. И лингвистикада Пар уғаа асхынах сурығлар, хайзыларына ол теелбеен. Кӧбізі, вот, ноға дее ол пасча, Катановтың ӱлӱзін пасхан кізі. Вот ол кӧп-кӧп и фольклор тың пасхан. Очень, очень талантливые вещи написал. И ниме пасхан, историядаң. Улуғ ачырғасха учёный ӱр ағырған соонаң пу чуртастаң ирте парыбысхан. Тоғынар иң кӱзінде. Ниме, хоккей кӧріп алҷаң. Алай ба футбол. Ниме, комнатазы, спальнязы алынҷа полған, анда телевизор турған. И ол анда кӧріп ал, анаң тоғынҷаң хараа тооза. Іди. А институтсар парҷаң ол. Анда 12 часха халғанҷы чылында уже кӱзі чох полған, ӱзе майых парҷаң. Киліп, 12 часха читіре тоғынып алып, анаң парыбысча ибзер, и ибде чадып алып, анаң пазох тоғынча. Іди. Абазы 77 чылда ӱреен, Октябрь алнында. Вот хайди, а оолғы 15 октябрьда ӱреен, 83 чылда, 6 чылда. 6 чылға ла. Ниме, читкен чуртазы артых абазынаң чуртирға. Абазы 95 частығда ӱреен. 94 частығда. А ол ӱрер алнында меге чоохтапча: «Мин сині азырабаам, мин сині ӧскірбеем, — тіпче. — Син миннең ирееленчезің. Син, Валя, аринҷа чатпас кізізің. Саңай ла, най ла тың ағырыпсаң, чатчазың. Аның пу саринда пірдее чадығ пілбин тоғынчазың. Мин сині алғыстапчам, мині чахсы кӧргезің, чахсы азыразың. Аннаңар, тидір, мин позымның чазын сеге сыйлапчам». Ну вот, мин тоже 90 артынаң чуртирға кирек меге. Сағам республикада тӧреен тілнең ӱгренҷілер аразында иртірілчеткен олимпиада улуғ учёный Михаил Иванович Боргояковтың адын пир салғаны тың орта полар. Ол палалардаңар сых пірезі ідӧк наукаа тартылар, тіл науказын тилідер. Паза пу кӧзідігні ХакНИИЯЛИ-ның 75 чылына чарыдып тимнепчеткенде, совет ӱлгӱзі тузында кічіг саннығ чоннарның тілін, литератураны паза тархынны тилідер наука институды азылғаны паза учёныйларға кӧп хайығ салылғаны пістің чонға улуғ тузалығ полғанын хатап сизінчезің. Ол хайығ сылтаанда кічіг аалда тӧреен-ӧскен оолға піліске тартылызын прай толдыразынаң толдырып аларға оңдай пар полған. Іди Михаил Иванович Боргояков тӧреен тілін хынып істескен, аарлығ чонына тузазын читірген. Хакасиядағы пенсия чыындызының танығлары хоостыра республиканың иң улуғ частығ чуртағҷызы полча Арина Константиновна Пашинах. Ууҷа 15 августта 103 чазын толдыр салған. Хайди ӱлескеннер Арина Константиновнаның палалары, аның сағызы чітіг ам даа позына сыдынча. Пістің редакцияның хоос ӧмезі час чазап чатхан ууҷадаңар кӧзідіг тимнеен 3 чыл мының алнында тӧреен кӱнінің 100 чазынаң алғыстаннар. Аны сағам хатапчабыс. Полған на кізіні аның тӧреен кӱнінде 100 часха читіре чуртирға алғапчалар. Ол чин часха теере чуртап аларға тізең, постарыңар пілчезер, пӱӱнгі кӱнде ой нимес. Пӱӱн илееде кізі пу туразар маңзырады. Мында 100 частығ тӧреен кӱнінең алғыстадылар Индіркі Паза аалда чуртазы тооза чуртап салған ууҷаны. Піс тее мындағ улуғ киректең хыйа халбадыбыс. Піс Арина Константиновна Пашинахтаңар, аның чуртас чолынаңар ӧнетін кӧзідіг тимнеебіс. Арина Константиновна орыс кізінің чуртаанын аның фамилиязынох сизінерге чарир. Позы Костачаковтар хызы. Паза аның тӧреен чирі полча. О, пістің аал чоғыл. Нижний Пазадаң Верх Пазаның аразында полған пістің аал. Ол давно сайал парған. Пазада тӧреем, а пістің аал Сыганнар аал тіҷеңнер. А Ивандаев Сыганның, пай Сыганның адаҷаңнар. Ол аал чоғыл хаҷанох. Чон прай тарап, колхоз полыбысхандох. Хайзы Индіркі Пазазар парласхан, хайзы Чоғархы Пазазар парласхан. Пістің аалда пір ниме дее халбаан. Чуртастаңар чоох парыбысса, улуғ частығ кізілер иң пастап чаа алнындағы, чаа чылларындағы аар тоғысты сағысха кирчелер. Оларның иң хынығ олған чиит тустары ол тусха киліс парғаннар нооза. Мин абам ӱреп парған кічігек, иҷем чирінзер апарысхан Сырзар. Но Сырда даа полбас. Овцесовхоз уже полчатхан 32 чылда. Андар апарған, ну, кічіг, идӧк тоғынчам, чиҷең ниме чоғыл. Абам изенде салдадаң хырадартчаң, хоть сеет полҷаң тамах. Полҷаң кӧмес. Ама абам ӱреп парған, паза аны итчең кізі чоғыл. Иҷем апарыбысхан Сырзар кізілерінзер. Сырда даа полбас, Апсоводта чуртаам. 38 чылға кире. Анда ӧскем. Хой хадар. Тайым даа, Анҷыганов Самаил даа хой хадар. Арығлай чӱреем ӧлгенче хадарғам. Чазағ, чайдың, хыстың. Ол времяда простой хой полған. Тағдаң тағаа чӧрчелер. Пір чайғызын чай тооза, чылаза хадарғам. Тасха пассам, азам ағырча, тағлап чӧрчем. Тігенекке пассам, тігенек хазылча сағаа. Чӱреем ӧлгенче хадарғам. Анаң андарсың сағынып, Сыр колхозынзар килібіскем. Андар киліп, анаң пу кізім чаа пасталысханда, чааға парғаннаң 45 чылда Германиядаң айланған. Анаң 46 чылда чуртабыс. Арина Константиновна телевизор кӧрерге хынадыр. Хакас тілінең кӧзідіглерні иртірбинче. Улуғ частығ іҷезі хомай исхенде, оолғы ағаа лётчиктернің иргі наушниктерін тыхтап пирген. Іҷезі аны кизіп, телевизор кӧріп одырча. Александр Николаевич Пашинах Россия авиациязының отличнигі атты ал чӧрче. Самолёттарның пастағы класстың механигі, 40 чылҷа тигірні тобыр чӧрген. Ой чуртас кӧрбеен, чалғысхан пис палазын асыхха турғызып, чонға кирген ууҷа Арина Константиновна ағырбин, чылларға пастырбин, ам даа кӧп час чазазын. Аның сылтаанда хаҷан даа орыс пайлары полған Пашинахтар тӧлінің чардығы хакас родтарының санына кір парды. Иң пастап іҷе кізі позының тӧреен тіліне, чонының чуртас оңдайларына палаларын кӧніктір салған сылтаанда. Тӧреен кӱніңернең сірерні. Спасибо. Че. Пӱӱн ам пістің чон прайзы кӧрер сірерні, ноо ниме чоохтирҷыхсар пос чонына. 100 час толча сірерге. Ой, чахсы. Мині іди ноолчатханнарын чахсы ох сағынчам. Чахсы. Ам хазых хайди? Хазых. Ну, улуғ кізінің, 100 часха чит парған кізінің хазығы хайдаң полар? Ир кізілер тоғыс тоғынғам мин. Арығлай. Абам мин кічігде уғаа парған. И кічігек тоғынғам, тоғынғам. Апчағым 45 частығ уғаа парған. Палалар кічіг халған. Вот, всё время хара кӱн ӧсті. Тоғынны, тоғынны. Олар ӧскірерге надо. Харағым ам хомай полысты. Пу оолағым Глазнойда врач апарғанох, очки алдырарға. О, палам, тіпче, может, телевизорда кӧрерге очки чарир, тіпче. О, тіпче, она что, телевизор смотрит, да? Удивляться полча. Арина Константиновнаның хости одырчалар аның палалары. Залға не тоғынғам, совхозта тоғынғам, пенсияда. Ам пенсияда полчам. Пісті пірдее чазыртпин ӧскірген ол. Хара кӱннерде тоғынҷаң. Иирде тоғыссаң, килзӧк, хара хазын турғызарча. Иртен тур килгем, турғызар тіл уже. Анаң андар, наверное, кӧзім мындағ кӧп полар аның, 100 часха читіре. Арина Константиновна аны олғаннары маалап, парсап, чахсы кӧрчеткен сылтаанда кӧңнін тӱзірбинче, пу чуртасха майыхпинча. Домашка хайнат пирче ползам даа, пірееде мин тоғыстыр полза, каша хайнат парчам. Кӧдір алчам мин аны, махтап салчам. А то пірееде ағырса, Худай ӧлім пирбин тіп чоохтандырча, тіпче, чоохтанма тіпчем ниме. Худай и так сиге аяпча, кӧр, 100 часха читіп алдың тіпчем мин аны, махтапчам. 100 час таныхтапчатхан тӧреен кӱнге аалҷыларны хығырарға кирек чоғыл. Прайзы постары мындағ улуғ часнаң туғаннарын алғыстирға маңзырааннар. Арина Константиновнаның 12 парха, 12 парха палазы. Пӱӱн олар Новосибирсктің, Севастопольдың даа чағын кізілерін мындағ пайрамнаң алғыстирға чыылысханнар. Хыныста, парсаста нинҷе дее чыл чуртирға чарир. Мының алнында хакас чоны аразында 100 час асхан кізі илееде полған. Піс Арина Константиновна ол чозахты узарадарға алғапчабыс. Андағох чітіг сағыстығ, хазых полыңар. Сірернің улуғ сӧбіреңерде хаҷан даа часка чуртазын. Мынаң пістің тузыбыс тоозылча, таңда пісті пу ох туста кӧріңер. Анымҷохтар.